Azul fell-ak a Mass Rami, aselway n tfidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa. Ass-agi atan tazikent, akka i s-qqaren s teqbaylit, exposition, adlis amaziɣ. S yal tama tewwim-d ama d adlis, ama d ungal, ama d imawalen. D acu i tenniḍ, tagi d tamaynut, d tamezwarut? Tferḥeḍ, tewwḍem ar lebɣi ass-agi d ass amezwaru, azekka mazal daɣen. Est-ce que tewwḍem ar yiswi-nwen ass-agi-ni? Tanemmirt-ik a Lmehdi. Nekkni iswi-nneɣ imi d-tlul tezrigt tamezwarut deg yidles amaziɣ. Donc déjà, d ayen yessefraḥen aṭas. Nerẓa-d asalu. Nessaram azekka, aseggas i d-iteddun, ad nuɣal ad nexdem daɣen tizrigt tis snat. Nefreḥ aṭas, usan-d lɣaci, ur skidibeɣ ara, ur nerǧi ara annect-agi. Nenna-yas, salon du livre, balak c'est risqué, balak ur ttasen ara aṭas lɣaci, mais nefreḥ, usan-d lɣaci. U mazal azekka aussi. Azekka kif kif, si 11 arma d 8. Donc, ad nkemmel azekka, u nessaram le plus possible de monde ad d-yas ar dagi. Nekkni d ifadden i wakken ad nkemmel. Azul fell-ak a Maziɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣan ad ẓren akk yaɣen di lɣaci. Est-ce que tuɣeḍ-d yiwet, est-ce que diɣen i teqqareḍ s tmaziɣt, s teqbaylit? Atan nessaweḍ ar ɣur-k. La, ddmeɣ-d yiwen tura. Tura baba-inu ad iwali ma yebɣa ad yeddem yiwen. Tura yeddem sin. Nekkini ttwaliɣ kan. Est-ce que keččini tessneḍ ad taruḍ taqbaylit neɣ ur tessineḍ ara? Ssneɣ, sɛiɣ yiwet l'école à Montréal, centre de la jeunesse, xedmeɣ d apprenti. Isem-is uɣerbaz-agi uɣur teqqareḍ, isem-is amek i s-qqaren? Aɣerbaz n Ines. Tanemmirt-inek. Donc, ass-agi tebɣiḍ ad taɣeḍ yiwen, akka? Ih, sauf que kan ufiɣ-d ala yiwen i bɣiɣ. Tura ma tebɣiḍ, tura ad taɣeḍ, d acu i tebɣiḍ? D acu i tebɣiḍ ad d-tafeḍ bac akken ad teddmeḍ yiwen? Ɣef acu i tebɣiḍ ad teɣreḍ keččini, akken ad teddmeḍ yiwen ad teɣreḍ s teqbaylit? Ɣef aman. Aman? I d-ittmeslayen ɣef aman? Ih. Ayɣer ɣef aman? Ḥemmleɣ aman. Tḥemmleḍ ad tesweḍ neɣ tḥemmleḍ ad tessefruḍ fell-as? Ad sefruɣ fell-as. Tanemmirt, tanemmirt a Maziɣ. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aseqsi wis sin, walaɣ, nwala zgelli mi d-usiɣ, akken walaɣ Madɣis Madi, yusa-d si Ottawa, netta d amaziɣ n Libya, yewwi-d leqdic-ines, ama d idlisen. Azul fell-ak a Mass Madɣis. Azul fell-ak. Madi. Ass-agi aql-aɣ deg yiwen usenfar ajdid, d amaynut, dagi di Montréal, n yidlisen, donc, d iskan n yidlisen amaziɣ, d ass amezwaru, d abrid amezwaru, d acu i tenniḍ di tikti-agi? Tanemmirt-nnek, ass d ameqqran, nwala deg-s kulci, isefsaren n yidlisen n tmaziɣt dagi, neẓra l'édition Ɛeccab, neẓra Itran, neẓra kulci les éditions n tmaziɣt, idlisen n tmaziɣt dagi di Montréal. Nekkni ur nemyur ara ad nẓer idlisen n tmaziɣt dagi di Montréal annect-agi. Ad twaliḍ idlisen n tmaziɣt di Lezzayer, di Lmerruk, mais mačči Kanada, llan di Fransa, llan di tmura nniḍen. Yessefreḥ-aneɣ aṭas ad nẓer kulci les éditions dagi di Montréal. Nekkni l'association Tawalt, newwi-d idlisen-nneɣ, newwi-d les produits-nneɣ. Nebɣa ad nemel i Imaziɣen, zeɛma, imal n twuri n tmaziɣt, n tadelsant tamaziɣt, wacu nezmer ad nexdem i warraw-nneɣ, i imal-nneɣ. Tanemmirt-nnek. Atan walaɣ tesɛiḍ dagi idlisen, tesɛiḍ kraḍ, aṭas n tɣawsiwin i d-tewwiḍ ar dagi, ad t-id-tessekneḍ, tgemleḍ di tizigant-agi. Nesɛa turarin burracen am wagi. Yesɛa ṣṣut i tarwa meẓẓinin. Nesɛa Scrabble. Nesɛa aṭas n leḥwayeǧ, tzemreḍ ad tent-tessekneḍ. La, s tfinaɣ, 100%. Nekkni nexdem kulci s tfinaɣ ɣur-neɣ di Libya. Aselmed n tmaziɣt, tinmel neɣ aɣerbaz n tmaziɣt di Libya, yesselmed kulci s tfinaɣ. Tanemmirt-nnek aṭas, tanemmirt-nnek. Walaɣ diɣen tiyit gma-tneɣ Icawiyen, isem-is? Zerxacawi. C'est une école Zerxacawi. Donc, sɣaren tamaziɣt am l'école Ines s teqbaylit. Donc, sɣaren tacawit nitni aussi. Donc, nekkni tafidiṛalit, nsemmi-as tafidiṛalit Imaziɣen n Marikan Ugafa. Dagi di Montréal, neɣ dagi di Kanada s umata, llan Imaziɣen si yal tamnaḍt n Tmazɣa. Donc, nekkni iswi-nneɣ ad ndukkel yid-sen. Ur tekka ara tegnit i wakken ad ndukkel yid-sen i Tmazɣa. Tamazɣa tettsaɛ, et puis wid tt-iḥekmen ur tt-ḥkimen ara akken iwata. Donc, igduden n Tmazɣa ur dduklen ara. Dagi, ma yehwa-yak, nufa-d tagnit anda ad nemlil yid-sen. Donc, d ṣṣeḥ ma akka d-tenniḍ, llan Imẓabiyen aussi, usan-d Imẓabiyen, yusa-d Medɣis, d ameɣnas ameqqran, yusa-d, yewwi-d idlisen n yal tama. Icawiyen aussi, wwin-d kra n yidlisen, nnan-d juste pour l'exposition, mais nekkni c'est important, nebɣa ad ilin. Llan aussi, tagi d l'édition Tira n Lmerruk, newwi-d azal n 100 n yidlisen, donc ad tettwaliḍ dagi. Donc, newwi-d si Lezzayer, newwi-d si Lmerruk, llan Ilibiyen yid-neɣ, llan Icawiyen yid-neɣ, usan-d Imẓabiyen, walan acu n leqdic-nneɣ, nekkni wagi d iswi-nneɣ. Seqsi wayeḍ, di Lmerruk, ata tehḍeṛ-d ɣef l'édition Tira, akken walaɣ, dinna, wid yettarun, sduklen afud-nsen, akken ad ssufɣen, d yiwen i d-issufɣen. D lḥaǧa lɛali, d acu i tenniḍ, akka kunwi teḥwaǧem adles, teḥwaǧem ungal, teḥwaǧem amawal i d-itteffɣen din di Lmerruk, ssawlem kan i yiwen, yewweḍ-iken-id kullec. D acu i tenniḍ, amahat di tamaḍt n Leqbayel, tamaḍt n Lezzayer, ama d, mi s-qqaren tura, ar Icawiyen, neɣ di Libya, ad xedmen akkagi. D lḥaǧa lɛali? D ayen igerrzen, mačči arma nenna-d, tadukli akk telha. Acu? Ma yella Iqbayliyen, neɣ ma yella Imẓabiyen, neɣ yal Amaziɣ yeqdec i yiman-is, nekkni numen belli ma yella tarbaɛt teddukel, tarbaɛt tamecṭuḥt teddukel i wakken ad texdem yiwen n yiswi, d ayen igerrzen. D ṣṣeḥ Imerrukiyen, am akka d-tenniḍ, wagi c'est un ensemble d'édition, donc tizrigin Tira, aṭas i d-ijemɛen. Cukkeɣ Imerrukiyen, cukkeɣ. U d ayen ur walaɣ ara, ur nudaɣ ara, walaɣ akken i iwata. Cukkeɣ sɛan des traditions commerciales ifen-aneɣ nitni des traditions. C'est un pays qui s'est plus ouvert par rapport à Lezzayer. Mais, ad k-d-iniɣ, idlisen i d-newwi si Lezzayer, jemɛen-ten-id deg yiwen n wemkan. Donc, nekkni, ur nufi ara aṭas n wuguren bac ad nessewṣel dagi idlisen-nni. Nesteqsa yiwen deg-sen, et puis, yewwi-ten-id ar yiwen n wemkan. Donc, xas ma yella ur sɛin ara balak isem am akka Tira di Lmerruk, effectivement, tella les éditions Ɛeccab dagi, tella l'édition Tira, l'Odyssée, Coucou. Ameɛna qeddcen gar-asen. Nesɛa des liens akid-sen, neẓra belli qeddcen. Mačči forcément ad xedmen balak un conglomérat d'édition, mais qeddcen, ils s'entendent, ttemsefhamen gar-asen, ttemɛawanen, je crois, yella leqdic igerrzen gar-asen. Aseqsi nniḍen, atan tura iswi-nwen ad tesduklem, ama di yal leqdic ad d-asen Imaziɣen s umata, ama si Lmerruk, ama s Libya. Amek txeddmem, d acu d isiwen i tessexdamem akken ad ten-yaweḍ, ad ten-tneǧǧɛem bac akken ad d-asen? Est-ce que d lḥaǧa isehlen, lḥaǧa iweɛren? Est-ce que dduqsen-d, est-ce que rẓan asalu, neɣ mazal am akken ɛezlen iman-nsen, ur bɣan ad dduklen? Est-ce que yella wugur-agi-nni neɣ ulac ugur? Yella, nekk ur ḥemmleɣ ara ma aṭas uɣerbal. Yella wugur-agi, ur s-nsemmi ara ugur, ur s-nsemmi ara ugur nekkni, axaṭer, ma iwak, le contexte sociopolitique n Tmazɣa, tḥess yis Tmazɣa. Arraw n Tmazɣa, yella un contexte sociopolitique, mais ma tmuqleḍ les relations yellan gar Lmerruk akked Lezzayer ass-agi, ur ssefraḥent ara deg udabu, donc adabu n Lezzayer akked udabu n Lmerruk, ur ɛdilen ara, et puis sbegnen-t-id, uguren gar-asen yewweḍ même ar leǧnas, tmura n leǧnas yedduklen. Et puis, nekk cukkeɣ igduden n Tmazɣa, wanect-agi. Tagi d yiwet. Tis snat, ilaq ara nettu belli amennuɣ-agi ɣef tutlayt, ɣef tili n Yimaziɣen, d amaynut. Xas ma yella yesɛa balak, ad nini un siècle, i d-yuɣal si Bulifa ɣer ass-agi, i d-yuɣal, mais yeqqim d amaynut. Nekkni nessarem ass-agi, am akken tella tmurt n Leqbayel zik, cfiɣ-d nekkni meẓẓiyeɣ amar-nni, D itran wid i d-yekkren, ama d wid n 49, neɣ wid n 76, neɣ wid n 80, neɣ wid yekkren, llan d itran. Ass-agi tamurt n Leqbayel, d nettat i d lsas n Tmazɣa. Ass-agi deg umennuɣ, d nettat i d lsas, ur ilaq ara ad nettu annect-agi. Timnaḍin nniḍen, ama di Libya, ama di Lmerruk, sɛan Mulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, netta i d itri, ttwalin akk belli d netta i ixedmen leqdic ameqqran ɣef tmaziɣt. Donc, nekkni nessarem belli, nekkni nerẓa-d asalu, rẓan-d asalu lejdud-nneɣ, donc c'est récent. Et puis nekkni, cukkeɣ yella usirem akka ar zdat. Donc, asalu i d-rẓan lejdud-nneɣ, bac ad nekkni ad nkemmel di leqdic, nekkni ass-agi nerfed leqdic, cukkeɣ ssarmeɣ nekkini, ma fkiɣ-d amedya kan, amedya i d-fkiɣ, l'école Zerfacawi, tlul-d après la naissance n la FAN. Ɣef wacu? Yella gar-aneɣ yiwen d acawi. Yiwen kan i yellan. Atan xedmen une école i yiman-nsen. Donc, nekkini cukkeɣ, nekk cukkeɣ leqdic ad iḍul, acu yella usirem. C'est le plus important. Tura ata usan-d yidlisen-agi-ni, ha? Usan-d, mazal ur ẓriɣ ara ma asen-nsemmi d ugur neɣ mačči d ugur. Ass-agi nzan neɣ ur nzan ara? Est-ce que llan wid ad ten-yeɣren? Est-ce que wid i ten-yeqqaren d ibabaten, d imeqqranen, neɣ imeẓyanen, 10 snin, 12 n sna, 15 n sna, qqaren neɣ ala? D acu i tenniḍ, ama teẓriḍ ciṭuḥ ɣef temsalt-agi? Ur zmireɣ ad k-d-rreɣ s ṣṣwab à 100% ma wak par rapport à usteqsi i d-tefkiḍ. Nekkni ad k-d-iniɣ une chose, asmi nexdem, asmi nebɣa ad nexdem tazrigt-agi deg yidles amaziɣ di Montréal, ar ɣur-neɣ c'est un défi. Neẓra belli idles, s umata, ahat mačči kan s Imaziɣen, mačči am ayen i yettwalin, am les vidéos, mačči am ccna, mačči idlis, mačči aṭas n medden i t-yeqqaren ma wak. Yezmer lḥal, llant d'autres communautés yesɛan plus tradition, qqaren, ma tmuqleḍ ar ɣur-neɣ. Mi nekkni mi d-nenna ad nexdem tazrigt-agi tamezwarut, financièrement, nɛemmed ad nexṣer. D ṣṣeḥ, llan les sponsors, llan lɛibad i ɣ-d-iɛawen bac ad nexdem l'édition-agi. Mi nenna-yas, ça vaut la peine. Ad nesbeggen idlisen-nneɣ à 7000 kilomètres si Tmazɣa, nekkni ar ɣur-neɣ nenna-yas, awufan ur nxeṣṣer ara, mi ma nexṣer ulac uɣilif. Parce que qqaren-ak win yettruẓun asalu, iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Donc, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ, ur nexdim ara les comptes-nneɣ tura akkagi bac ad k-iniɣ nerbeḥ neɣ ur nerbiḥ ara. Mais nekkni nessarem ad nerbeḥ, mačči lǧib-nneɣ, nous sommes une organisation à but non lucratif, mais ma yella kra nesɛa lfayda, on va la réinvestir deg wayen nniḍen. Mais ma yella nexṣer ulac uɣilif. Axaṭer nekk cukkeɣ iswi-nneɣ nexdem-it déjà. Et puis nebɣa ad nebnu asirem. I wid meẓẓiyen, est-ce que akken twalaḍ, qqaren cwiya neɣ imecṭaḥ, akka, 10 snin, 15, 20? Imecṭaḥ, nekk cukkeɣ. Neɣ lkul i tt-id-yewwin syin, ilaq ad neddu. Imecṭaḥ, am akka d-nenna, ɣef Imaziɣen, timnaḍin nniḍen n Tmazɣa, imecṭaḥ aussi d nekkni i d ssebba. D nekkni, plutôt, d nekkni i izemren ad sen-nefk ayen taqbaylit-agi nessen, neɣ tamaziɣt i nessen. Wagi c'est un devoir n yal yiwen ubabat, i wakken ad sen-yefk i warraw-is taqbaylit i d-yewwi, neɣ tamaziɣt i d-yewwi si tmurt-is, ma yella seg wansi nniḍen i d-yusa. Ur sɛiɣ ara des statistiques, je suis pragmatique. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ, ur sɛiɣ ara des chiffres, mais ẓriɣ belli, umneɣ belli d kečč d nekk i izemren ad nefk tutlayt-agi i warraw-nneɣ. Ass-agi d idlis i d abrid. Yenna-t-id Mɛemmri, nnan-t-id akk wid iɛeddan, imusnawen n wass-agi, neḥḍer akken Kamal Bouamara, il a repris la même chose, yenna-k taqbaylit teṭṭef-itt tutlayt, ass-agi yeṭṭef-itt wawal, yebɣa ad d-iniɣ, ass-agi ad tt-yeṭṭef yidlis. Donc, nekk cukkeɣ, c'est avec des traditions am tigi ara teqqim tutlayt-nneɣ. Ar s arraw-nneɣ, bien sûr. Lakin tanemmirt tameqqrant, d leqdic zeddigen, d asenfar icebḥen nezzeh, afud igerrzen, d ayen ad d-yawin irkelli, ferḥen irkelli Imaziɣen s umata. Tanemmirt tameqqrant, ṣaḥit. Ṣaḥit.